Hello loite ho, welcome back to another video. Tunin film nom tah khat, The Darkest Hour ana sei u hite. Hiche film a hi alien ho hi leiset chunga hung kum uva, mihemte ahung tha gam ahi. Tun athusim chu pan tau hite. A film kipat pat chun Ben toh Sen kitipa chu ahung kimu e. Amani hi software engineer ahi hunin Moscow a chun agache hunin ahi. Hitichun vanleng a tou pet tou chun vanleng sung chu light ahung phet doh in chomkhat chu light chu ahung thi tai. Amaho jong akiu acha lheh jengin ahinlah chomkhat jouvin light chu ahung vah paipai kit tai. Amaho jong athi dinga kingaito man hitauvin ahinlah light ahung vah kit phat chun akipah thei lheh jeng uve. Hitichun boilouvin alhunna ding mun u chu agalhung tauvin ahi. Ben toh Sen chu Moscow a chu a software joh a chu gache hun ahi. Hitichun amani jong hiche company a chun agache hun tan ahile a business partner pa chun Russia ho koma hi ana kijoh doh ahitai. Hitia business partner pan ana kigu a, ana kijoh doh a chu amani jong alung anom mo lheh jengin hitichun club a chun agache hun tan ahi. Hitichun club sunga chun ju adon hunin chule Natalie kitinu toh Annie kitinu toh chun ahung kihedoh tauve. Hitichun amaho jong ahung kihedoh uvin nom asa thei lheh jeng uvin ahung kihou hou jeng tauve. Chuin ahipoi lim kilakhom ute, selfie kilau te tiuvin camera lang chu ave uvin one, two, three aga ti leu light chu ahung thi chet jeng tai. Amaho jong alung adong lheh jengin ajo jo nan light vah lou phat chun pam lang chun ahung potdoh soh kei uve. Pam langa chun van chunga chun thil kidang tah amu uvin ahi. Vana kon chun yellow light ho hi lum pilpil in ahung kitang lhauvin vetnom um lheh jenge. Hiche ho chu tamtah ahung leng lhauvin vetnom um lheh jengin mipi ho chun kam kalouvin van chung lang chu ave jeng tauve. Konkhat chun rapture lhunga dalha a kom ngam ngam hitam tin alung adong soh kei jeng tai. Hitichun hiche mei ho chu amaho kom ahung len lhah lhah chun amang tan ahi. Chuin police pa chun ipi mong mong ahi tadem tin aga nai phei in ahile hiche mei chun ahin toh khah khah chun police pa chu akavam hel jeng tan ahi. Hiche mei chu mo mei mei hilouvin alien ho ahi. Hitia police pa akah vam hel phat chun mipi ho chu akichauvin alobu chu ajampi tauvin akiphal sing sung jeng tauve. Hiche alien ho chun ban neichan mipi ho chu attack ahin bolin atoh khah sun sun chu akavam thu thu jeng tan ahi. Alangkhat a Sen ho jong chu jam thei thei in ajam uvin building sunga chun ajam lut uvin mun khat a chun aga kisel tauve. Pam lang chu hiche alien ho chun alo dim jeng tan mun tina chun avah sing sung jeng uve. Hitichun aumnauva chun agil u akelin neh ding ane chai tauvin neh ding ahung bei tan ahi. Chuphat chun kihinsona dingin American Embassy chu jon dingin ahung kihoutoh tauve. Amaho lah chun a business partner pa jong chu ajauvin abonchauva chun mi nga ahiuvin ahi. Hitichun ajing jingkah in got thei thei ahin kigot uvin American Embassy umna lang chu ahin jon tauve. Hitia ahung lai tauva chun lampi panga hin nupi khat in a window chu cheh ana kiden khum in ahi. Amahon jong hiche tehsepi koma chun American Embassy chu hoilang ham tin adong tauvin ahile hiche nu chun amun lang chu ahin kopeh in amaho jong ahung lhai pai pai tauve. Hitichun khopi sung chu athip chet jengin mihem khatcha akimu pon, muntin chu athang dehduh jengin ase hemhum jeng tan ahi. Amaho loicha jong chu kichat le tijat pum chun ahin jon tauvin ahile mun khat a hin police ho gari hi ahin mu uve. Amaho jong akihouvin police pa car sunga khu embassy jotna thei map um ding ahi, chu igalah u ngai e tin Ben toh Sen chu aga lhai jel lhon tan ahi. Hitia car dicky ahon lai tah un chun avela uicha khat chun thil khat ahop hop jengin ahi. Hitia ahop hop lai tah chun uicha chu ahung kavam jeng tan ahile amani jong alien ho ahung ahi ti het phat chun akisel den lhon tai. Alien ho chun mihem ho chu santhe thu in amu jiuvin ahi. Hitichun hiche alien chun car chu ahin phatan, chule khat teni jong chu car noiya chun akisel chah khe lhon e. Vangphatpi chun alien chun amani chu amu lhon tapon ache pai pai tan, amani jong chu asohcha tan ahi. Hitichun amaho jong chu ahung kit tauvin ahile mun khat a hin vanleng accident khat atoh uvin ahi. Chuin amaho jong kigel uvin vanleng a hi kijamdoh thei dehdeh lou ding ahitai. Chujeh chun suna iche uva ithi losa jong chun jan tengle che u hite, jan ngahdoh taute kitiuvin mun khat a chun aum den tauve. Hitichun janin Sen kitipa chun aloi ho koma chun alien ho hi akimu thei poi, ahinla ikoma aum aumlou hettheina dinga chu light bulb ho hi ikoi diu ahi tin asei e. Alien ho hung tengle light bulb ho hi hung vah ding ahi. Ajeh chu kaloipa toh car noiya kakisel lhon a chu alien pa chun car ahin toh khah khah a chu car jong chu ahung vah in chule a siren ho jong chu ahung ging e tin asei e. Hitichun janin Sen toh aloinu chun showroom a chun von dinga kilah lhonin ahi. Hiche pettah chun alien ho chu ahung tan, light bulb ho chu ban neichan ahung vah tan ahi. Amani jong chu ajamdoh bon lhon tapon, hiti chun aina sunga chun thipchen in ading lhon tan ahile, alien ho chun amu lhon tapon, amani jong chu asohcha lhon e. Hiche alien ho chu current tobang a hi vah lele ahiuvin, ahinlah glass a chu reflect aum jeh a chu asung lang chu amu thei lou ahi. Chule current a vah lele ahi jeh u chun electronic device ho atoh kha teng leu che jet jet ji ahi. Chule light ho atoh kha teng leu vah jet jet ji ahi. Hiti chun amaho jong American Embassy chu aga lhung tauvin ahile, American Embassy chu ana tel deh tan, koima sohcha jong ana um tapon ahi. Amaho jong kinepna ding nei tapouvin athao se lheh jeng tai. Chuin asunga chun radio device khat ahin maidoh uvin, hichea chun Russia paovin thu ahung kisei in ahi. Hinlah amaho chu American ngen ahi jeh u chun Russia paova thu kisei chu ipi kiseina ham ahepouve. Janin business partner pa chu device ho chu akipoh in guhthim in ajam tan ahile, hichea chun aliens hon attack ahin bol in ama jong chu akavam pai pai tan ahi. Hiti chun adang sese chu room sunga lunggim tah a aum laitah u chun Sen kiti pa chun gal a building sunga light vah set set khat chu ahin mu e. Chuin Sen chun hiche building sunga ho mi um tei ding ahi, hiche jeh chun amaho koma hung gache u hitin, radio a thu kisei chu ipi ham gadong u hite tiuvin akihouto uvin hiche building chu ahin jon tauve. Hiti chun a room sunga chu agalut in ahile, hichea chun Vika kiti nu toh electrician khat asunga chun ana um in ahi. Hichepa chun akot chu thih a akamchah kheh ji ahi. Hiti chun khat ho jong ahung kiphong uvin insunga chun ahung lut tauve. Chuin electrician pa tehsepu chun, olmo hih uvin, ken mi kithopina dinga jan teng le hiche light hi kavah ji ahi. Koitobang amu um a le ahungna dinga light kavah ahi bouve tin asei tai. Chuin aliens ho thana dinga athilsem meipum nasatah khat chu avetsah uvin ahi. Hiche jeh u chun Sen chun radio recorded message chu ahin ladoh in khat teni chu angaisah tan ahi. Vika kiti nu chun Russian pao ahet jeh chun hoitah in angai in ahile, hiche message hi Russian army a kona ahi ti chu aseipeh tai. Russian army hon radio a thuthot ahin nei u chu hiti hi ahi. Koitobang vangsetpi a sohcha um a akihinso nom um ahile, Northern langa submarine aum in, chule American submarine jong aum in, jingjingkah teng le kipatdoh ding ahin, hiche kah a chu nahin jot diuvin thulhut kahin nei uve tin ahin hetsah uve. Hiti chun Vika chun aledoh peh uvin, chule submarine kipatdohna ding chu pung 4 bou avat tai. Hiche jou chun numei ho chun thil kigot ding atiuvin room chom a chun agache uvin neh thei thei agakilah uvin ahi. Hitia achalou u chu alien ho chun ahin galmu uvin ahin del tauve. Amaho jong alien hon ahin del u ahet phat chun thijam in hung kijam tet uvin, Vika chu mun chom beh a jamdoh in khat teni chu ajam khom lhon e. Hiti chun aumnau room sung ahung jam lutlut lhon chun kot akam hai lhon in alien ho chu ahung lut tai. Chuphat chun tehsepu chun ameipum sip chu aladoh in alien ho chu akap tai. Hiche alien jong chu akap khah khah u chun akong in akipei lum jeng tan ahi. Ahinlah athi pai pon ahi. Tehsepu jong chun kap be ding atin ahile a battery ahung bei in akap be thei tapoi. Chuin alien chun ameigui chun tehsepu chu ahin jel in ahile tehsepu jong chu akavam jeng tai. Hiche kah lah chun Sen toh aloi ho chu window langa chun ajamdoh akigo uvin, chule Sen chun ameipum chu agakilah in ahin jampi e. Hinlah hitia ahung jam nauva chun Annie kiti nu chu ahung jamdoh man pon, alien chun a current gui a chun ahin jel kit in Annie jong chu athidoh pai pai tai. Hiti chun room sung chu ahin hal kong uvin ahung jamdoh uve. Chule anoi langa chun Vika kiti nu toh chun ahung kisutoh kit uve. Hiti chun amaho jong kinoh tah in ahung jam uvin ahile amasang lang uva chun Russian police ho toh chun ahung kimuto uve. Hiche Russian police ho chun manchah nasatah tah asem uvin alien ho toh kikaptona ding chun akigong hoisel uve. Amaho chun khat ho koma chun, keiho koma hung uvin tin amaho chu akou phei tauve. Chuin police ho chun alien midel pa chu achangtoh chet uvin akap uvin ahile, hiche alien chu akong in alum in akipei lele jeng tai. Hitia akipei lai pettah chun aloi khat pa chun RPG in akap in ahile alien chu atel deh jeng tan ahi. Chule apohkeh a ahal khat hung leng chu Sen koma chun ahung chuh in, Sen chun akilah in akipoh in ahi. Hiche jou jou chun captain pa chun amaho kiselna mun a chun mun kitup chet khat na chun apui in aumsah uvin ahi. Chuin Sen chun captain pa koma chun, American submarine eidalhah diu ahi, hilang joh chun neihin thah uvin tin asei tan ahi. Chuin captain pa chun aloi ho chu ahin kou khom uvin map chu hoitah in akivet vaset uvin amaho jong ahung kondoh kit tauve. Hiti chun amaho jong ahung uvin tunnel khat na chun ahung lut uve. Hiche pettah chun alien ho chu ahung in amasanga light bulb neocha cha ho chu ahung vah e. Amaho jong bangpang lang damlah khat na chun thipchet in akisel uvin ahi. Ahinlah Vika kiti nu chu khum panga chun akisel chah kheh e. Chuin Ben chun Vika chu aga kaidoh in ama aga huhdohna lam chun current chun ama chu ahin man in ama chu akavam jeng tan ahi. Aloipa Sen chun amu chun alainat lheh jengin ahinlah thipchen in adou tan ahi. Hitichun ko a kon chun ahung potdoh kit uvin jahaz umna lang chu ahin del tauve. Submarine umna lang che theina dinga chun jahaz a chun ahung toudoh uvin ahung kitol tauve. Natalie toh Sen jong chu aloi teni athi jeh chun lainat in akitung lhonin ahi. Hitia twi lah a ache jing laitah u chun jahaz chun song lentah khat atat kha in ahung kitang den tan ahi. Chuin abonchau chun jahaz chunga chun ahung doh soh kei uve. Chuin amaho koma building lentah khat meiko jeju chu amu uvin ahi. Hiche chu thil dang ahipon, aliens ho hin leiset chunga minerals ho ahilouleh resources ho hi akijop tou u ahi. Hitia avet laitah u chun akom uva building lentah chu ahung chim tan ahile amaho jong chu twi lah chun akilelut gam tauve. Bang phatpi chun hiche pettah chun submarine chu ahung doh in submarine chunga chun akikaidoh touve. Ahinlah Sen chun aloinu Natalie chu amu tapon alung adong lheh jeng tai. Chuin submarine captain pa koma chu kaloinu Natalie umlou ahile iche lou diu ahi tin asei tan ahi. Chuin khat pan jong ipi pi le anoi langa kihou tin plan sem naote hung lut in, hung lut in tin anoi langa chun akou lut tai. Chuin submarine sunga chun manchah akisem tup chet uvin, chule Sen in tehsepu meipum ahin poh jong chu asem phauvin, battery jong chu lentah ahin tohpeh uve. Hitichun asep chaichai u chun ahung kigong toh chet kit uvin, ahung doh uvin Natalie hol dinga chun ahung tauve. Hitia ahol laitah u chun alien ho chun ahin mu tauvin, amaho jong ahung kigong toh chet tauve. Chuin Sen chun alien pa chu ameipum a chun akap tan ahile, akijel lum peng kit in akong hen hon jeng tai. Chuin aloi khat ho chun meipum in nonchan in akap tauvin ahile, alien chu apohkeh paipai tai. Amaho jong athao anom lheh in, tolhang a chun thao tamtah chu asung lhauvin, alien ho chu achang kit tauve. Hiche kah chun Sen jong chu Natalie hol in apotdoh e. Chuin khat langa chun alien ho chu ahung tauvin ahile, thao lah ahin phah phah u chun khat hon jong thao chu akap kong tauvin ahile, alien ho chu akah in hitichun apohkeh gam kit tauve. Alangkhat a Sen chun Natalie chu gari sunga kiselna a chun agamudoh e. Hiche pettah chun alien chu bus sunga chun ahung lut tan ahile, bus chu electric a lhai ahi jeh chun ahung kitol pan tai. Chuin Sen in jong ameipum chun hiche alien chu akap kit tan ahile, hitichun gari sunga chun akijel den in akong den tai. Ahinlah apohkeh pai naipon, hijeh chun kap be ding atin ahile, a battery jong chu ahung bei kit tai. Chuin alien chun tha dingin ol ol in amani lam chu ahin jon tai. Chuphat chun Sen chun a bag sunga alien ho ahal khat ani poh chu aladoh in ase nan ahile, alien chu apohkeh jel lah jeng tai. Hitichun damsel in Natalie chu agapuidoh uvin submarine sunga chun ahung lut tauve. Ahinlah captain pa chun, "Nangho che tauvin, hiche hi keiho gam ahin, keihon kagam u hi kaven tup diu, kahuhdoh diu ahi, hiche lai mun hi dalha pouvinge," tin asei tai. Chule alien ho thana ding jong manchah phatah tah um tai, keihon kahin kisatpi diu ahi, tin ahung kivailhah tauve. Hitichun khat ho jong submarine sunga chun alut uvin, submarine chu alhum lut in ache tan ahi. Chule khat ho jong chu tahchapa tin hangsan tah in agam huhdohna dingin alien ho kisatpi din aum den tauvin, hitichun athusim jong hung kichai paipai tan ahi. Hello loite ho, tuni chan geiya nei support jing jeh uvin kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin ana damsel cheh tauvin. Bye.